Nowend zusamme un alles klar soweit. Mir müsse heut mo e paar Altlast ufräume. Das heißt, im Anfangsgebiet hatte mer jo noch so komischer, versteinerter Typ stehe, der uns so e bissje de Weg versperrt hat. Dann hatte mer noch die zwee Brücke hier in dem eine Gebiet. Un do würd ich sage, gucke mer uns heut mo an, was mer do noch alles finne oder auch net. Viel Spaß. So, un ihr Leit, beim letschte Mo han ich jo schun gesaat, ich weeß jetzt aktuell nimmi so genau, wie mer weitermache kennt, awwer zwee Idee hatt ich jo dann noch. Erschtens in dem Waldgebiet, do is jo noch der versteinerte Kerl. Wenn mer den noch entsteinere, kennt mer dort noch lang gehe. Das war irgendwie e Sarg, also vielleicht is das so Transporter wie in, war das in Dark Souls 3 oder in Elden Ring? Ja, wahrscheinlich beide. Un dann war jo in diesem eine Gebiet war jo noch die ganze Brücke mit dene Pharossteine. Das heißt, do kennt mer natürlich de Pharossteine rinbatsche un dann gucke, ob die Brücke runnerkommt un dann noch uff die anner Seit gehe. Awwer nichtsdestotrotz hab ich ach noch rausgefunne, wo's dann höchstwahrscheinlich ganz offiziell weitergeht. Un das is, ich weeß jo net, das kann ich jo vielleicht kurz zeige. So, das wär quasi, wart, gucke, die Steuerung is am Start, sehr gut. Hier. Also wenn ich dort runnergeh, do tut so een hocke oder stehe vielmehr, ne? Un mit der kann ich wahrscheinlich Schwätzje halle un dann geht's dort unne weiter. Awwer ich tät jetzt eigentlich gern die annere zwee Sache erscht mol ausprobiere. Einfach um zu gucke, was dann passiert. Is das eher so e kleines Leuchtfeuer, ja, das so e bissje ufflammt un no 5 Sekunde wieder verpufft? Oder is das quasi, wie soll ich denn sage, ganz neue Gefilde? So, jetzt is natürlich wieder die Sach. Das is nämlich mei Problem. Ich weeß halt jetzt net so wirklich, wie mer dort überall hinkomme. Ah, doch, hier, pass uff, genau. Un zwar war das do vorne links, glaub ich, ne? War das hier? Jo, do steht er, de Kolleg. Dann tät ich sage, du mer den mo. Nein. Dann du mer den mo aus dem Dornröschenschlaf erwecke. Un dann gucke mer mo weiter, wie's läuft. So, wahrscheinlich meent er, jetzt is er wieder uff Krawall geberscht. 100% is der wieder uff Krawall geberscht. Er is ach so e bissje ungelenk, wie der do uffsteit, ne? Ah ja, awwer er gibt schun direkt wieder Gas, ne? Is in meine Dolch, ne, Schwert, ne, Dege ringeloff eigentlich, ne? War net so clever. Is das jetzt direkt de Bossgegner? Was meenen? Oh ne, Bossgegner is es net, awwer geil is die Geschicht hier ach net, ne? Ne, guck mol, wo er is. Ich han ihn jo anvisiert, ne? Awwer er is dann immer ganz ungestüm. Er will dann immer genau, oh, genau in die Eck mache, wo er quasi net rinmache soll. So, jetzt pass uff. Mir nemme den schön beidhändig. Ah, schad. Wie war das hier so? Zack. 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 Jawohl. Guck mol, immer uff die gleiche Stelle. Ich bin eigentlich fascht so gut wie de Robin Hood. So, was geht mit dir ab? Ah jo, guck das an, wo's wieder steht, du, ne? Siehn er das? Ich weeß net, irgendwie uffrege kennt ich mich natürlich schun. Eigentlich is das jetzt Schwachsinn, für dene Trottel do mei Pfeile zu verschwende. Awwer uff der annere Seit, ich wüsst jetzt ach net so direkt, wie ich rüberkomme, ne? Durchsucht eure Umgebung. Ja, danke fürs Gespräch. Kann do vielleicht. Ne, runnerhupse is eher net, tät ich sage. Das is halt so die Geschicht, ne? Do kennt mer, awwer das sieht eher so aus, würd mer do runnerglitsche, ne? Ich hätt mer do jetzt irgendwie. Ach, umstoße, geil. Guck mol, was ich Kraft han. Mit einem kleine Tritt fällt de ganze Baam um. So muss das sin. So. Jetzt kennt mer das Teil hier noch anzünde. Jetzt brauche mer awwer vorher noch mol Fackel. Do sin ja eigentlich noch mehr von dene, genau, hier kenne mer die Fackel anzünde. Un dann geht's über de Baam. Zack, net ins Loch rinfalle, bitte. Dann du mer das erscht mol anmache. So. Jetzt wär die Geschicht, dass mer uns hier runnerfalle losse däte. Aber das is ganz schön tief, ne? So richtig gefalle tut mir das net. Ich mein, ich werde das hier wahrscheinlich schon überlebe. Aber ich tät vielleicht trotzdem mol kurz de Ring tausche. Und zwar vielleicht den, nein! Den Ring hier gege de Katzering. Dann hommer vielleicht weniger Fallschade. Ah jo, wieder vorbeigeblost, du. So. Geh mol aus dem Dunscht do raus. Is jetzt noch einer am Lewe? Tatsächlich. So. Aua! Kommt dann der jetzt schon wieder her? Do war doch e Leiter. Komm, loss mich mol hoch, du. Zack. Komm her, mein Lieber. So sieht's nämlich aus. So. Jetzt wär's halt eigentlich ganz geil, wenn hier aa noch irgendwo so e Leuchtding wär. Genau. So. Sehr schön. Jetzt kenne mer wieder zurückgehe, springe mer wieder runnerspringe. Do war nämlich noch e Item. Siehne? Das hat sich das jetzt schon wieder gelohnt. Schöne Estus Flakon-Scherbe. Ne, Flakon, heißt das so? Flakus? Ne, Flakon, ne? War richtig, jo. Ich sag jo immer liebevoll Schlappertränkcher. So. Jetzt gehn mer do nämlich weiter gucke. So, hier. Wo kommt denn eigentlich das Licht hier in der Eck her? Do is, scheint das von do owwe runner? Aber e bissel komisch, oder? Ja, gut. Also, hier geht's links weiter. Hier unne zum Nilpferd. Und wo geht's hier lang? Hier kann ich bestimmt so Shortcut. Do kann ich bestimmt ach de Baum umstoße. Lass mich mol gucke. Lass mich mol gucke. Ah, jo. Sehr schön. Ich bin so gut geworden in dem Spiel, ne? Dass ich so Sache antizipiere. Oh, wer is denn das? Shit, jetzt han ich dem hier de Weg geebnet. Vielleicht war das doch gar net so clever. Pass mol uff, do unne wär vielleicht e bissel mehr Platz. Kommst du grad mol bitte do runner? Rotkäppche. So, Rotkäppche, wie sieht's aus? Oh, wow, wow. Hat er ach e beeser Schlag am Leib. Hat aber ach net viel druff, ne? War ach eher so Waschlappe, muss mer sage. Versteinertes Etwas. Hört sich jetzt ach, wie soll ich denn sage? So sin mer rinkomme. Warum is der jetzt do und war der vorher net do? Naja, is ja ach egal. Versteinertes Etwas hört sich auf jeden Fall ach e bissel merkwürdig an, muss ich sage. Aber jetzt gehn mer mol do runner bei das Nilpferd. Und dann, oh, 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 oh. Han ich mich wieder verzählt, hä? Sieht so aus. Nein! Aua! Aua! Au! Das tut doch weh. Ich hatt eigentlich die Hoffnung uff dem Steg, ne? Do kenne se net zusammekomme, do müssen se uff jeden Fall hinnerenanner stehe. Aber der hat sich wieder mol net no hinne falle geloss. Frechheit. Aber hier geht's lang. Mir han hier de Shortcut freigeschaltet, das is schon mol gut. Um net zu sage, sehr gut. Genau, hier is der nämlich. Wie is denn das, wenn mer jetzt quasi... Oh, guten Tag. Wenn mer jetzt quasi hier runnerhupse tät und würde net die Rampe runnergehe, dann sieht uns hier hinne der in der Eck wahrscheinlich net, ne? Mir kenne ach die Katz nochmol wegmache. Pass mol uff, was hatte mer? Das do Ding, ne? So. Und zwar, der muss sich halt so umfalle losse, ne? Nein! Ich bin doch weggesprungen. Ich hatt jetzt e voller Energiebalge. Ich hatt e voller Energiebalge. Und was is? Scheißdreck is es. Stopp. Nein. Jetzt, Mamo, mach dich mol locker jetzt, du, ne? So. Das is schon mol de falsche. Ich hätt gern den annere zuerscht. Jetzt springt der aa runner, ne? So. Jetzt nemme mer am beschte noch e Schlabbertränkche. Ich wollt grad sage, der werd mich jetzt do owwe net treffe, oder? Eigentlich viel aushalle dun die jetzt gar nimmi. Gut, die sin aa aus em Anfangsgebiet. Normal hätt mer do erscht gar net sterbe derfe. Awwer ich war do jetzt kurzzeitig e kleenes bissje iwwerfordert, weil do uff emol zwee vun derer Sort ware. Alter, was bisch dann du für eener? Wo kummsch dann du jetzt her? Angekündigt hot der sich awwer aa net. Der erinnert mich, war das net emol e Endgegner? Jetzt Schlabbertränkche, genau, gut getimt. So. Shit war's. Aha. Oh. Schon, also war ja net kurzzeitig gedacht, der losst sich jetzt aa so nur hinne umfalle, wie die Nilpferdcher. Er hat mer dene Gefalle awwer natürlich widder net gedu. So unflexibel, ne? Ja, do war de griene Balke widder leer. Ich weeß. Eigentlich wär halt die Frage. Nein. Aua. Aua. Aua, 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 aua. Nee. Ich hab doch grad Schlabbertränkche getrunk. Grad in dem Moment han ich... Wo kommt denn der widder her jetzt? Kommt der jetzt noch emol? Kommt der mit dem Nilpferde zusamme? Wie is das jetzt? Ach, ich kennt mich so eiere. Noch ee Stoß hot gefehlt. Vielleicht zwee, maximal. Ich glaab eher eener. Hä, guck, die Nilpferdcher, die sin jetzt net mehr do, oder? Wupp. Ajo. Der is aa quasi mit de Fauscht un em Dege durch. Kommt der jetzt noch emol? Ich werd jetzt schon gern noch emol gege den kämpfe. Ich will den schon kaputt mache jetzt. Die Geschicht war widder quasi schneller vorbei, als mir im Zweifel lieb gewes wär. Mhm. Wow. Jetzt wollt er's awwer wisse allewei, hä? Ja. Nein! Timing hat widder net gestimmt. Nein! So war er zu kurz, der Trottel, ey. Ach, kaum mach ich mich iwwer en lustig, macht der so was, hä? Jawohl, Schlabbertränkche, so sieht's nämlich aus. Jetzt sin mer widder dabei. Jetzt sin mer widder dabei, ja. Oh ne, jetzt kommt widder hier der annere Shit. Wow. Oh, Schlabbertränkche rinpfeife. Gut. Nee, haut der jetzt ab? Was bist du dann für ein... Du bist doch ein Ochs. Kommt der jetzt nochmal zurück, oder wie is das? Wenn ich jetzt quasi einfach von do owwe nochmal runnerkomme, so als wär nix gewes. Dumm, die dumm, die dumm. Ach, is so schä do unne. Jetzt kommt er nimmi. Ach, das is nicht zu glaawe. Was mach ich denn jetzt? Ich will den jetzt halt schon zuerscht kaputt haue, bevor ich mich in de Sage rinleg. Jesses, nee, jetzt muss ich wahrscheinlich widder zum Leuchtfeuer, oder wie is das, hä? Das is arg gefährlich, do bin ich ach ruckzuck runnergepurzelt von dem Baumstamm do, ne? Hä? Der Verfluchungsschade, do han ich kee Ringe am Start, mit dem ich das mindere kann, ne? Awwer das zeppt dann schon rin, muss ich sage. Mer kennt jo ach noch mol ausprobiere, wie das mit dem Parry geht. Das würd ich awwer vielleicht gern gege etwas schwächere Gegner mol ausprobiere, bevor mer jetzt das gege den schwarze Geischt do ausprobiere. So. Ja, er werd jetzt hier schon noch emol komme, denk ich, ne? So, genau. Komm schää do her, mein Lieber. Bleib stehe. Bleib doch bitte mol stehen jetzt. Wie soll ich denn dich do treffe? Alter. Wie kann mer dann so unflexibel sinn? Guck mol, do hinne is er. So, gut, Schlabbertränkche. Einwandfrei. Dumm geloff, ne? Einfach vorm stehe geblibb, der Trottel hat alles vorbeigeschoss. Ja, das is halt, ne, so schräg no unne schieße is halt net so einfach, ne? So, geh mer jetzt in de Sarge rin, hä? Zeig mol her, was passiert denn do? Aha. E bissel gruselig, oder? So, wo sin mer jetzt? Die Natur eurer Existenz hat sich verändert. Wenn ich das gewusst hätt, hätt ich mich net do ringeleht. Ach, ich glaab, das war irgendwie so, do kann mer, glaab ich, sei Geschlecht ännere. Dann wird mer von männlich zu weiblich und umgekehrt oder so. Ich weiß jetzt net genau, für was gut sin soll, aber ich glaab, so irgendwie war das. Ja gut, dann geh mer, wie tät ich sage, nochmol no Majula. Wo kommst denn du her? Du bist doch aa mol gestorb gewes. Gewwe unser eenes Estus-Flakon-Scherbche aus. Un mache noch e Level. 23,5 könnt grad so ausreiche. Ich hab's zwar net genau im Kopf, aber das könnt ausreiche. Ansonschte, mer kennt natürlich gucke, ob mer noch e Seele poppe kann, aber die bringt dann wahrscheinlich irgendwie 10.000. Dann hab ich am End wieder 9.000 übrig. Is ja aa scheiße. Ich glaab, verkaafe kann mer do nix, oder? Zuerscht tun mer mol s Estus-Flakon-Scherbche ausgewwe. Ich glaab, mir han aber jetzt nur eens debei gekriet, ne? Die Animation is halt aa umwerfend. Ja, natürlich. So, un jetzt werd's spannend. Rot oder net? Oh, 14.000 nur. Oder 14,5. Ich hatt jetzt gedacht, es wär viel mehr. Mache mer Geschicklichkeit mol hoch. Na ja, gut, sin halt aa wieder 9.000 übrig jetzt, aber so is es dann halt. Hat die so Zauberstäbche in der Hand gehat? So, un jetzt, wo han ich gesagt? Heiligengrab, Pharros Brücke. Das war quasi mei Eselsbrück. Un jetzt müsst mer mol gucke. Heiligengrab. Wahrscheinlich könnt mer aa hier hingehe. Ich guck gleich mol, wie viel von dene Pharros-Dinger ich hab. Ich probier das jetzt an dem eene Ding aus un dann hilft's oder dann macht's entweder das, was ich mir vorstelle, oder halt net. Weil ich han jetzt aa net genug, als dass ich do jetzt einfach 20 Mol ausprobiere kennt. Ja, 12. Is jo schon gar net so schlecht. So, Ratte bleiwen, jo, fort. Nee, stopp. Das, eigentlich war ich uff die richtige Seit. Manchmol weeß ich awwer aa net. So, do wollte mer raus. Do kame, glaab ich, ach Ratte. Bin ich mer eigentlich ziemlich sicher, dass do Ratte kame. Vielleicht komme se jetzt awwer ach nimmi, weil ich do de Kolleg kaputt geschlage han. Freude. Ja, springe du mer net. So. Komm her, mei liewi Ratt. Oh. Das hat ewe so ausgesehe, als hätt se quasi de Geschlechtsakt mit der unne der Nachricht uffm Bode gestartet. Gut, ich weeß jetzt net. Solle mer das einfach mol ausprobiere? Mer kennt natürlich ach, was steht hier? Ich weeß halt net, awwer irgendeiner werd jo schun de Richtige sin dann. Alter. Kommst du dann her? Jetzt awwer. Ja. Wow. So hatt ich mir das net vorgestellt. Jetzt, ich probier jetzt mol noch dene aus. Ich hätt solle glei mache. Ich hätt solle gleich die mache. Naja, eener fer Dummbeidel geht jo noch. Okay. Lügner voraus. Bis jetzt hat mich noch keener lie gesieh. Flüstern der Verzweiflung un e Fackel. Warum sin do so viel gestorb? Das sieht net so aus, als käm do jetzt glei wieder irgendwas Ungünstiges uff uns zu. Leider. Ratte. Die sin versteinert, oder? Ah ja, do komme se schon. So, treffe muss ich schon selwer, mei Liewer. Ich kann se do anvisiere un uff Schlan dricke, awwer de Rescht muss ich schon selwer mache. Aua! Schlag druff. So. Giftiges Moos, ohne Moos nix los. So, was hammer hier noch? Niederer Gegner, jo, naja. Wieder Gift. Es is jetzt irgendwie, die Ausbeute war jetzt, find ich, net so richtig geil, oder? Also, bissje giftiges Moos un viel mehr is ja eigentlich jetzt net passiert, ne? Dene kenne mer jo wahrscheinlich aa noch runnerlosse, ne? Das bringt uns awwer, denk ich, nix. Das werd do unne die Brick sin, ne? Ne, hier is net de Abgang, awwer hier hinne, was war hier noch emol? Ah, do hinne war die Rattebrut. Ja, dann bleiwe mer dort fort. Alter, wo komme ihr dann jetzt schon wieder her? So, komm her. Hol dir jetzt dei Schlee ab, komm. Wow. Nein, jetzt nimmt der giftiges Moos. Ich glaab, es hackt. Nimm doch bitte e Schlabbertränkche. Am beschte zwee. So. So. Genau, einwandfrei. Sehr gut. Zwee uff eemol. Perfekt. So, jetzt würd ich saan. Au. Nein! Wie is denn das passiert? Ach, scheiße. Komm, geh du jetzt mol bitte runner. Hopp. Ach, dann fall halt runner. So, jetzt wahrscheinlich, wenn ich hier un dann geht die Bricke runner, ne? Das kennt ich jetzt schon mache, awwer wahrscheinlich bringt's uns halt net wirklich was. Komm, ich weiß jo net. Awwer dann geht's unne rin. Vielleicht is dann noch irgendwas freigeschaltet, wenn mer beide hon. Awwer wahrscheinlich net. Nee. Natürlich net. Gut, is jetzt ach egal. Jetzt hammer das uff jede Fall gemacht. War hier net ach irgendwo? Ah ja, Ratteware, genau. Awwer do war doch irgendwo Leuchtfeuer. Ah ja, genau. Ich erinnere mich. Do unne dann, ne? Ja. So, dann pflanze mer uns dorthin. Wir reisen nach Majula. Das is in zwoerlei Hinsicht optimal. Dort geht's nämlich gleich weiter. Un mir könne unsere Drachering repariere. Die gehe awwer, find ich, arschschnell kaputt. Ah, ich wollt ach noch was anneres ausprobiere. Wart mol, das mache mer noch. Gleich. Reparieren. Ring. Den han ich doch noch gar net so lang. Geht der so schnell kaputt? Ah, bissje traurig, muss ich saan. Waffe verstärke. Was is dann hier? Genau, ich wollt eigentlich de Schwarzstecher-Skorpion-Dingsbums noch nemme. Weil der relativ gute Werte hat, tät ich saan. Un ich hab jetzt 195 plus 207, mit dem hab ich 200. Ne, wart, das sin net plus. Das verstärkt, das verbessert sich uff 207, so. So, un der hat jo quasi schon 200 von Haus aus. Mol gucke, ich glaab, den probier ich mol. Geh mol bitte raus. Jo. Komm. Hopp. De Dege weg un des Ding du mer mol ausrüste. Ich glaab, den nemme mer mol, oder? Un ich tät dann vielleicht, tät ich den ach noch mit so nem Ding jetzt einfach mol uflevele. Glitzertitan, glitzerndes Titanit. Brauche mer schun zwee. Brauche mer schun drei. Es tut schun e bissje weh, muss ich sage. Ja. Komm. So. Der mischt jetzt eigentlich mehr rin Zeppe als der annere Dege. Uf der annere Seit muss mer jetzt natürlich sage, der hat jetzt halt ach kee Skalierung, ne? 260. Pass uf, ich rüst hier mol den annere Dege aus. Hier der. Also der hat 195 plus 57, das heißt, do sin mer bei, ja, sage mer mol 250, 252. Un der is 260, hat awwer noch Giftungsschade, is also schun e bissje besser. Ja, weil. Naja, gut. Mir nemme die jetzt einfach mol un jetzt bin ich grad am Iwwerlehe. Hammer hier. Ah, ee Sach wollt ich mol noch gucke, un zwar, es gibt hier noch irgendwo, do ware mer ja ach schun emol. Das weiß ich leider net mehr, wo das genau war. Hier net. Das müsst hier irgendwo in der Burg gewes sin. Das war unne uf der Klipp, ne? Also das hier war unne uf der Klipp. Dat war's aa net. Das hier war das Teil, genau. Hier könnt's aach gewes sin. Ich glaab hier. Macduffs Werkstatt. Do wollt ich mol gucke, ob der Macduff schun angefange hat zu hämmere oder ob dem noch irgendwas fehlt. Das is hier, glaab ich, aach so e Schmied. Genau, pass uf, dann kann ich nämlich do hingehe. Ah, der hämmert schun. Das is gut. Ah, nee, er braucht noch e neue Glut. Die Frage is, wie geb ich dem jetzt neue Glut? Kann ich hier die Fackel anzünde? Nachricht lesen, sprechen, hier. Ich weiß jetzt halt net, wie ich das mache, dass der... Leuchtfeuer. Aber am Leuchtfeuer, do kann ich raste. Aber das bringt mir jetzt hier in dem Moment erscht mol nix. Ich will ach jetzt net mit dem kämpfe. Ich kann mir ach net vorstelle, dass das jetzt das richtige Instrument an der Stell wär. Ach wenn dort steht, mer soll irgendwie Dresche versuche. Ja, Alter, ich weiß ja net. Nein. Ach, shit. Nee, das is mir jetzt grad e bissje zu heikel, muss ich sagen. Dann, so muss ich mir erscht noch überlege, wie ich das verstehe kennt und was ich do mache kennt. Das weiß ich jetzt grad wirklich net. So, das war's für heit noch emol. Mir han jetzt immerhin emol die Altlaste weggeräumt. Das heißt, mir han den versteinerte Typ weggemacht. Mir sin dort hinnergeloff, ware jetzt zwee Nilpferde statt eens, han ich em schun wieder verzählt gehat, is ja ach egal. Uff jede Fall hat's, glaab ich, e Estus Flakonscherbe gebt. Das heißt, das war uff jeden Fall schun mol hilfreich. Mir wisse jetzt, wie mer uns geschlechtlich umorientiere könne. Un an der een oder annere Stell könnt das unner Umstände sogar wichtig sin. Ich bin wahrscheinlich zu dumm, um das dann zu registriere, aber theoretisch dann, ne? Un mir sin hier die Brücke entlang geloff, do hat's jetzt net so viel geil Scheiß gebt, ne? Aber mir han's uff jede Fall gemacht. Fertig. So. Von doher hoff ich, ihr hattet e bissje Spaß un mir sehn uns beim nächschte Mol wieder. Bis dann. Ciao.